Pesolo mai maunga Tolo ina mea uma Te tele le ngongono o le sami O te le fefe tau tai o lo atua Ule ile ea Le sami le fanua Pesolo mai maunga Tolo ina mea uma Te tele le ngongolo o le sami O te le fefe tau tai oe lo atua Ule ile ea O le sami le fanua O te malosi ngā lue pea tatalo Fina upea Ua maulo ulo toia oe Lo atua o lo umana O te mawhai ai mea u O ma Pele funga mai le vine Le mati le olive Umatia le la fuma moe le fanua Tu maulo ufia fia ia oe ele mawhai ona suia lo unau Ia oe o te malosi ngā lue pea tatalo Fina upea Ua maulo toia oe lo atua o lo umana o te mawhai ai mea o ma o lo oso I fua oe e ufi mai Olo soi fua oe e ufi mai O te malosi malu e pea tatalo Fina upea Ua maulo toia oe Lo atua o lo umana O
te mawhaia I mea o ma. Hallelujah. Hallelujah. Vi ia lava oe le atua le tama. Vi ia oe le atua le alo le atua le nganga pa ia. Alanga ina lo manu malo. Hallelujah. Vala au ilo vi inga o mea uma e whaimana vai whanene e ilo suafa e whamamau. Te mu satani mana au ilo vi inga e ala ia Yesu Keriso. Le ali I male faola. Hallelujah. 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 Ia vi le suafa le atua e whamamau. Le atua o Abrahamo, le atua o Isaako, le atua o Iakopo. Ifo ia te oe le lalolangi uma, mea uma e whaimana vai alalanga mawhanene e lo suafa e whawau. Pa ia ia tu mau ia te oe le vi inga. Whaftai le nei tae ao tama. Ia lo suafa fa maunga ina lo vi inga e ala ia Keriso Yesu le li I male fao. Por kala me lau whanau nei tae ao. Mātou tu ina atu ia te oe le li ia o mātou loto. Mala au le li ia tau I le ia o mātou. Fai mātou ma mea fai ngā luenga le fi au au tai. E fai a pia le mea fina ngalo ia I le nganga pa ia. Ona o Yesu. Amen. Hallelujah. Fatalo fisi tatou ainga le vaenga o le tatou polo kalame. Hallelujah, vi ia le li, praise God. Ia whamnu ia tu le tua I lo wangai mai. Hallelujah, patalo fai penga tu fai langi. Ma le fo mai mala I whangunga le. Ia vi ia le li, praise God. Whamnu ia le tua ia te oi lo wangai mai le neiva enga o le tai. Ao le a fo I steimi e te tau wane ai le tā polo kalam. Ia fai ma whamanu ianga. Mai mori o linga ia te oi ma fia ngai le loto. Ina ia vi ia pera suafa o le atu. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Ia o le tati ia I le fai unga le tā polo kalame le ua mawae le ni. Hallelujah. Pero le tai e le po kalame ina ua mawae atu le. Hallelujah. Ia le anga I mai o le tangata. I le anga I mai o le tangata o le atua mai utai e ta ule fe au. Ia e sau oti ai I se a ua le ha wana le tau a aoina le latu. Le la whainga upu ma le atua. Hallelujah. A fo I atu I sesi a wala. Awale ai awale in ia via le atua ia tau ti lo le la I elfa sala le atua I lunga ia te tatu e ata pena tatu ana pongi ma me uma tatu sangia a dia via le li ia le ngale le ma le pa ia le atua famnu ia atu le atua praise God. Hallelujah. Le la wa nga I mai ia I mata upu le asfu ma le fa. Hallelujah. Ale fo mai tala tus pa I wale li liu e se I ero po amo I ona winga le anga ma winga se. Whamanuia I aile atua e ala e whamanuia atua aile atua I ate o e tele awa. E whamanuia atua aile atua I ate o. Hallelujah. Ai awane I e natia awane I alo e se ai. Ia ile anga le pe o Europe amo sa whamanuia ia ile atua. Ta ave le atua I tu aina se fulu o Israel pangalea.
ia ua le maua loa e le tangata se avanoa a pefa pena e maua lo se avanoa i te tūla e mai ai se mea tūla e mai a te oewa e maua se mea mo whaamanu ia ina o se mea ngalo a toa le atua malana upu sa feta lai mai ai ia ole tusi le lau whaita utua aleluia o le mata upu suma le whaal tusi mo le tupu ne utato wanga inga ele uma suma le tolu e ano noa i whaamanu ianga mo oe moa uma i tato umatato te tā pena i lea tai mo le tusi pa ia ale o fionga i ale atua e tā pena i tato i lea tai mi ma lea tai tato te wa ai lona feta lai mai o ia ona pōna mai ai a via lea tali o Europe o ona pō ia na mai ai a via lea tali o Europe wam ona po ia na mai ai a via le atali o Yeroboam. Ona whaia tu lea o Yeroboam i lana wa se e tu lai, ma e ofu i o ofu ese. Ina ne ila tōwilo o oe o lea wa Yeroboam. Ma e alu i sailo, whaauta, o loo iei a kia, le profeta o lena fai mai i a te au o te fai matupu i le neinu ia o e tau whaalongo mai mea lea e ola i Europa mo na o mea sesea ma i le atali hallelujah eisia ele o iloa ele o pupula mata o le tangata o lo i ai le atua o lo whatasi le nganga o le atua mai o lo faia male tantono i Europo, o lo faia male, hallelujah, male so ona faile o langa i Europo, faile e mauti noa, de ua failo na toa lua, hallelujah, e alu e faile me se ofu ni ona ofu ese awane ilo ia o le falatua le tu, ona alu le isailo, ile mena la fitau ia ima a kia ta uatu a kia o le afai o ia matupu ia Israel. Ia ole ave i ele fi au lea a hallelujah ia e ave fo i lo lima o a reto e fanga fulu ma fa papa a reto ma le fangu meli ma e alu atu i ate ia na te failo mai i ate oe pe fa pe fea fo i o na fai ana failo mai i ate oe pe iu ina fa pe fea le tama. Ua fa pe foi ona fai ele a va a Yeroboam ua ia tula i atu. Foi malu i sauilo. Wo o ile fale o akia. Aile mafai ona iloa se mea e akia awa sa tomatu ina ona mata. Ina ua toi ina ia. Iau toi ina akia. Le ua o atu ele fine il fale. Na ele mwhaina i loa maile ma aile alfa fine. Pe no fai atu o tangata nei o tangata o le angaka. Ele no fono fufua. O le ale i tu ai ngā no fola e no fua i le ale tu i ngā fōlinga lai fōlinga. O le tala noa i le atua i teimi unga o lona o langa. Hallelujah ni teimi o totoe o le asefe au ia vai le anga mata o ta maloa a le ua. Se tato whalongo longo pe i whape nā leo langa o le tangata fo i a ia ua maua se ava noa. Nā te maua i se malosi. Nā te maua i ni mea. Nā te maua i se tūlanga maua lunga. Ona ia le iloa lea o le afionga lea tu. Matu a whapongi sa ina mata i le afionga lea. Ona whetalai mai leo i ova ia a ki a whaauta o lo sau lea ba i Yeroboamo. E whesili atu i ate oe. I se mea i lana tama. A wā ua mai o ia o lea. O lea ile ma lea e te whai atu ai i ate ia. A wā pe a o mai o ia. E whatanga whawhine ese ia. I ia leli. Pewana u whai atu i ate oe. O ngai o inga tangata nei e mafuta i le nganga male atua. E lenta mai whaamanu ianga o ia te ilato. O loo i ai whaatasi male atua.
o le controlling o le olanga o le fa pena fo i tātou so se mea tātou te iei tātou te apa langa tus pa ia fo tus pa ia e onge mea le ona tānoa aora tangata e matau ia Iova le ise mea mativa i le tino i le mafaufau maleanganga e fa pena fa manuianga le atua i lunga o le tangata e no fo male matau i le atua e onge mea le ona tānoa a o i latou o hallelujah matatau ia Iova hallelujah ele aise mea mativa ia le walu atu ala ilo le leima ia ele tangata o le atua le ufiso tai le atua male awon u falonga atu e akia le pa u mai ona vai ina ua fale mai o ia i le faitutoa ona fai atu lea o ia ina maliu maia o ele fale tua o ia ropoamo se ale mea ua e whaatangafa fine ese ai ua awina fo ia au ilefe ua awina fo ia au ilefe au mamafa ia te oe ina eluia ina fai atu ia i ropoamo o lo whapea ona whetalai mai o Iova le atua o Israelu wa o whaea ina oe aile nuu ma o whaia oe mataitai i lo nuu o Israelu ma o sa ese ina le malo i le ainga o Tavita ma fua ina atu ia te oe ma fua ina atu ia te oe a o oe ua le whapei o lau au no o Tavita o le na tausi i au polo inga ma muli mai i te au malona loto ato e whai na o mea e tusa i o uluma a ua sili lama ona e a mio leanga i na mua uma i te oe a ua e alu ma e whaia mo oe o atua ese matupua ua mea e faa ono ai a te au ua e lafua ina fo i au i outua o le mea lea faauta o te faa o atu ai le leanga i le aingo i Ropoamo ma o faa umatia i a Ropoamo o tu lai mai ise aupa o polonga atoa maesa o loto i Israelu o te ave ese e ua totoe o le aingo i Ropoamo e pei ole tangata ona la ota se ia umalawa se whalongo ia i le upu ma le whetalai ngā le atu walu atu le whawhine whaalei longa walu atu tau whaasese a ole atua na te le atu ulafua ina lana whana we ofo ia te oeo ia te au ia te i tātou umalawa tātou te sa ili atua tātou te e a mai le atua me uma tātou te o le atua i le atua so ni mai fo i le atua i a te i tātou hallelujah ne ualu atu maritau whaase la ualu atu la wei i le atua i o la i le atua i a Europa la le mea wei sa wei whapena ia alu la e tau whiaule i a Reopoamo i a Yeropoamo mea leanga atoa malele ai o sona ainga e tu la i mai e tausia Israel pe fai matupu ia Israel polonga atoa mai sa oloto o te ave ese ua totoe o le ainga o Yeropoamo e pei o le tangata ona la ota se ia umala o whalonga te makaukia pei o le tangata o la e kaya koka a ka ula le me ave le koka ale ave le pu e ave le afi na mea uma ave tia i tua ne au ngā leise wha moe lo inga na Yeropoamo ale tupu mai le ainga le sumaltasi o so sa Yeropoamo e oti le ai e aina le e uli o le wa aia maile le olanga kuso le olanga wa aia maile le whalong o le oti le vao e aina lea manu felelei aua ua feta lai mai a io
Whalongo le oti e te ngata le aingo Europa mo. Le ata fo yo oe le ata wa. Pe a whaita te whata mala. Hallelujah. E vai nei vai tau tato wa i e o atangata whio tileala. E o atangata whale tonu mai le mea anga iai. Aisea. I ia lele. Praise God. Te le tangata e so sola whape o lato wolanga. Aia. O lo soifua le atua. E whaailoa e le atua mea uma. A oe ia e tu la ia ina e alu i lout fale. Pe a o vai ile ai. Pe a o vai ile ai. O na o tile o le tamo. Ia whalongola e le tala le ualu mai. Le ualu ma le oti. Ualu ma ave le oti. Aisea ile awala na saunia le tangata. Wala e saunia le tangata iluna. Ele ese ale por kala mele tu. Ele oniala e saunia le tu. Ai ese le por kala mele tu ilu. I ia leli. Praise God. E walu. Walu maletala e oti le tama. I ia leli. Tato iloa le tala noa mai. I mea uma tātou te whaia, i mea uma tātou te saunia. E taun tātou saunia, mane mautū mea uma, ia mawalunga le vi inga o le atua. Hallelujah. E tau whai tangi tui Israel uma ona o ia. Ma lātou tanu ia te ia, awa ua nā o ia o le ainga o Yeropoamo, e o le tunga mau. Awa ua maua i to tonu ia te ia se mea le lei, ia Iova le atua o Israelu i le ainga o Yeropoamo. Pa ua le o tamaititi. Hallelujah. E whamaina le pau a le o tamaititi e le aia se maile le hei uingi mea le angalonga o langa. Na o tamaititi le laoti. A e manuia le o langa o tamaititi lea. E whatuina fo e Iova mo ia se tupu i Israel. O le na te wha umatia le aingo i Yeropoamo i le asu. O le a foi. Ngona po nei lava. A wae taia i Iova o Israel e pei o le ua luluina i le vai. Na te lia ina fo i Israelu i le nei nu. Israelu ai le nei nu le lei. Na ia fo ina i o la tautama. Na te whaata ape ina fo i a te i lato. I ta lato le vai tafe. A wā ua lato whaia o lato tupu. O lato tupua o Asaira. Lato whaia fo i o lato tupua o Asaira. Ua wha ono a i a Iova. Ia waile wata umailei ungane la a unai lo atu le taimo i Yeropoamo. Le mea la whaasala laua i le atua i le nuu o Israel. Ta lato le vai tafe atala noa, ta lato le vai tafe o le atala noa, anga i le vai tafe, hallelujah, o Eufirate. Ta latu la o Eufirate i einu o Asuria, o Suria, o Nuuia, hallelujah, o Papelonia, praise God, Mesopotamia. O Nuuia na o lato whaapolonga ina, o Nuuia na lato whaaleanga ina, o Nuuia na a ma ite mai e lea tua o lato o langa lato te taia lato te whaaleanga ina. Hallelujah. Le nuu leo Israel. Na te tūla wha i fo ia Israelu ona o anga sala i Yeropoamo. O le o anga sala. Ona o anga sala i Yeropoamo. O le o anga sala. O le o whaatupu fo i. Le anga sala ia Israel o tangata le na fua ia na fuanga mana polo kalam. Hallelujah. Praise God. Ia mea le anga i tonu o Israel. Ia le li. Ia tau ina ia tau mau i le atua le vi inga mai o tātou whalongo i le upua le atua o tātou whalongo. Hallelujah. Ele o se mea e mātango fi. Hallelujah. Ele o se mea e mātangofi. I ia leli. Whetalai mai o le atua i nei upu.
ma le tangata o mana whaaleanga Israel. Ma lātou tanu ia te ia, ia, ona tula ei lea o lea vai o po amo walu, wa o fo o ia i ti resa, wa papa i atu o ia i le whaitoto o le whale, ona oti ai lea o le tama. Ua lātou tanu ia te ia, wa tau whaitangi tu i fo Israel uma ia te ia, e tusa mlea fionga i ova na ia whetalai mai ia, whetalai mai ai ua au maia, e lana au ona o a kia i le profeta. Ia, le whetalai mai le atua. Le ua whetalai mai le atua, whataunu e le atua mea uma, whina ngalo ia i le atua, e le tauna o mea i. Whalea o ngā e le atua mea uma. Ina ia i u i le atua le vi inga. Ina ia tali tonu le tangata. Fe aua le atua e tūlona vai i whale o tilo marata maititi. O le tali na o le sa vali al tangata ami o leanga. Tātou wapa ai le li ima lona anga le lei. Hallelujah. Mea umo whetalai mai ei le atua i ate i tātou. Hallelujah. Nga te whamanuia i ate i tātou. E ao na tātou tulia ia manuia. Ina ia whape ona tupu pea ma ia iai pe ia te i tātou manuia ua saunia e le atua mo oe mo a uma so setasi. E vapa ai atu mawara au le suafa o le ali. Praise God. O toe o mea na whaia i Europoamo, o taua na ia whaia, ma le whainga o lona malo, whaauta, ua tusia i le tusia tala inofua inga tupu o Israel. Ona pōfo i nā, ona pōfo i ua whaia i Europoamo matupu, e luas fulu male, lua o tausanga. Hallelujah. Ona ta oto ai lea o ia whaatasi ma ona ta ba. Ona soloa ia ne leo nā tapulo nā tari. E whai matupu. Unga loa i Europoamo. Leo wā ngā e mai nā tapu e whai matupu ia Israel. Hallelujah. O le malo ua inosia e lea tu. O mani i whaia ta ua ma a inga inosia e lea tu. Hallelujah. Praise God. Oe o le malo o saunia e lea tu. Oe o le malo o filifilia e lea tu. Praise God. Ia, whai oe whaia umataita i mata ngofi. A inga nuu e kalesia. O le malo, ia whai i ta ua mataita i aba mami ngao i lea tu. Aua na o le ngutu. Aua na o le upu ma le ngutu. A ia o tātou i loa le me fina ngalo i e lea tua. Whaatino ia tātou ngaru e ngai whai. Fo ilvi inga i lea tua. Sa o la tātou wāmio. Aua nei pei o Yeroboam na ia whaatupu le leanga ma leanga sala ia Israel. To a sai le fina ngalo lo tātou toma. Alofa mai lea tua le nei tai au. Taita ia te oe taita ia te. E umea umai le vi inga o lea tua. Ona o Yesu. Whaftaita mai lau upu. Whamunuia o tangata le nei tai au na o Yesu. Amene, amene, amen. To God be the glory forever and ever. Amen.